Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni jø̀msìrì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m taq Luka dvbùshv̀ng lèga 11 tut 1 ciq kèní 4 ciq vkàngpèí shvngøt we vjú røt kà wa we jø̀msìrì vdòng taqkèní tashàì nø pvlacè kùngà lushìlv́m laq í daq. Nøngmaq svng nàlíì rì kaq nøngmaqí chutnàì dø nøngmaq mvràrì gø èchutna daqshà. Dvløt ra yv́ng svng nøngmaq mèshv̄rshà ni wa èrøtnøng wa we dvzv́rrì kaq vjú røt kà vkàngpèí shvngøt rá vjú røt kà ò nv̀mlat tut taq Gvray ang dvgùng nvng ang bø̀ng svng shvring we nvng Gvray ang kaq noqngø̀m nø Gvrayí pvlacè nònggùn lushìlv́m dang kèní pv́ngshì we íe. Vní tut wa tut taq v́mpà dvpvt røtshì we íe. Dvdvmshì rà we taq v́mpà dvpvt tiq lvbán tiq shvla tiq nǿng dvpvt tiq katní wa røtshì màshvla ma. Gvrayí nø nøngmaq kaq svng v́mpà dvpvt ni vrv̀m vjú røtshìlv́m ang shóngshìe. Mvkø̀m mvzø mì we nvng mvrà vléshàì we nøngmaq bashà rì taqkèní Gvray kaq mvrà vchángshàì nø røtnímshàì we tvrà kèní cúnshì lú nì we íe. Lv̀ngdø̀m tut taq nø nøngmaq svng nàlíì rì kaq nøngmaqí chutnalv́m a ngí shèngø nìe. Vdè taqkèní èchutā bǿò we kvt wa Gvray a ngí gø chutalv́m í we svng shvdǿma we íe. Pvlacè shø̀rshú tiqmaq shø̀n we taq tiqdá vsvng mvrà kaq chutna mèlú nò we tiq gǿ nø vkàngpèí shvngøt we vjú røt kà svng gø shǿn màdu wa nø dvkv́m we íe. Mvrà chutā we nø laq ni vchak we tiqtvrà íe. Mvrà chutā mèlú nò we tiq gǿ dvpvt nø nøt mvcø̀n gø mòngzø̀llv́m tvrà mvlúnshì nøt dvshàlv́m nøt mvgø̀rlv́m rì wa vkǿn longe. Jòlòng nvng mvjòlòng svng gø dvdvm rvwvl mvlún lú ngò. Jø̀ngjǿng taq mvrà chutā we nø vdè tiq gǿ dvpvt ni íe. Vdèò nøt mvcø̀n shiqshv̀n nø shvla we vjúrì shvzvta lúnlv́m dvpvt tvrà tiq lòng ni íe. Vjú røtshì we vsvng tiq gǿ nø jejú ìshøtrì svng nvngshì we í nø vjú røt mvwáshì we tiq gǿ nø pvlacè tvrà taq kùngà mvvl nø shvla we ìshøt bv̀nlì rì wá mvlú nò we rvt mvrà dǿng svng vjá dvzv́rsháò we íe wa nø dèníò mòngkà taqkèní nøngmaq shvngbe svng shèdø mì we íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we nvng chutchv́ng we ìshøt jejúrì vtoshì liq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà.